Dyma Emma. Mae Emma yn fferyllydd, a mae hi'n gweithio mewn meddygfa yn Ninbych y Pysgod, sydd yn mwrdd iechyd Prifysgol Hywel Dda. Mae Emma yn gweithio gyda meddygon, nyrsys, ffisiotherapeuddion, dietegwyr a gweithwyr iechyd proffesiynol eraill i ofalu am iechyd pobl leol. Mae'r tîm gofal iechyd yn helpu pobl â chyflyrau tymor byr, fel heintiau, a phoen cyhyrau neu gymalau, a phroblemau iechyd hir dymor, fel pwysedd gwaed uchel, iechyd meddwl, clefyd cardiofasgiwlar a diabetes. Mae diabetes yn gyflwr hir dymor, lle mae lefel glwcos neu siwgr yn y gwaed yn rhy uchel. Mae bod yn actif, bwyta diet iach cytbwys, a chael gwiriadau iechyd rheolaidd yn rhan bwysig o reoli diabetes. Ond hyn, mae angen i lawer o bobl gymryd meddyginiaeth i drin eu diabetes. Fel fferyllydd, mae Emma yn arbenigwr meddyginiaethau ac yn aml yn gofalu am bobl â diabetes. A fel mwy a mwy o fferyllwyr, mae Emma yn rhagnodi meddyginiaeth yn union fel meddyg. Mae Emma yn defnyddio'r wybodaeth a ddysgodd am reoleiddio glwcos yn yr ysgol a'r hyn a ddysgodd am feddyginiaeth a gofal iechyd yn y brifysgol i ofalu am bobl â diabetes heddiw. Mae Emma yn rhagnodi'r feddyginiaeth gywir, ar y swm cywir neu dos, i'w gymryd ar yr adeg cywir. Mae Emma hefyd yn helpu pobl i ddeall eu cyflyrau a'i triniaethau yn well. Felly cyn ni drafod mwy am diabetes, gadewch i ni drafod sut mae'r corff yn rheoleiddio glwcos. Mae angen egni ar y corff ar gyfer popeth y mae'n ei wneud, a phrif ffynhonnell egni y corff yw glwcos. Daw glwcos o'r bwyd rydyn ni'n ei fwyta. Mae'r rhan fwyaf o'r glwcos sydd ei angen ar y corff yn dod o'r carbohydradau sydd yn ein bwyd. Mae carbohydradau yw cael mewn bwydydd fel ffrwythau, bara, pasta a thatws, ond gellir dod o hyd i siwgr rhydd neu siwgr sydd wedi ei brosesu mewn bwydydd fel melysion a diodydd ffusi. Mae bwyta gormod o fwydydd sydd yn cynnwys llawer o siwgr rhydd neu siwgr sydd wedi ei brosesu yn gysylltiedig â chyflyrau fel gordewdra, diabetes math 2 a chlefyd y galon. Mae carbohydradau yn gadwyni hir o unedau glwcos sydd wedi eu cysylltu gyda'i gilydd, ac wedi bwyta, maen nhw'n cael eu torri lawr yn y corff i unedau unigol y gallai corff ei defnyddio fel egni. Mae treuliad yn digwydd yn y llwybr ymborth ac yn dechrau pan fyddwn ni'n rhoi bwyd yn ein ceg ac yn dechrau cnoi. A mae'r poer ac yn hyrchu'r yn y geg yn cynnwys ensaim o'r enw amylas. Mae ensaimau yn broteinau sydd yn cyflymu cyfradd adwaith cemegol. Mae amylas yn fath o ensaim carbohydras. Mae'n ensaim treulio. Mae amylas yn cyflymu trosiad starch neu carbohydrad cymhleth i siwgrau syml neu glwcos. Ar ôl ei chnoi yn y geg, mae'r bwyd yn symud i lawr ar oesophagus ac yn pasio i'r stwmog. O'r fan hon, mae bwyd yn symud i'r colyddyn bach. A mae amylas yn parhau i dorri carbohydradau i unedau glwcos sengl yn y stwmog a'r colyddyn bach. Yn y colyddyn bach, mae glwcos yn cael ei amsugno i'r llif gwaed. Mae hyn yn arwain at gynnydd yn lefelau glwcos y gwaed, a mae cyflymder cynnydd lefelau glwcos y gwaed ar ôl i ni fwyta yn dibynnu ar y math o carbohydrad sydd wedi ei fwyta. Mae'r cynnydd yma yn lefelau glwcos y gwaed yn cael ei ganfod gan y pancreas, ac mae'r pancreas yn ymateb trwy cynhyrchu hormon o'r enw insulin a'i ryddhau i'r gwaed. Mae hormonau yn negeswyr cemegol sy'n cael ei ryddhau i'r gwaed gan chwarennau, ac mae'r gwaed yn cario'r hormon i organ neu organau targed. Mae insulin yn lleihau lefel glwcos yn y gwaed trwy caniatáu glwcos symud o'r gwaed i'r celloedd lle gellir ei ddefnyddio ar gyfer egni os oes ei angen ar unwaith. Ond os oes gormodedd o glwcos, bydd yn cael ei drawsnewid i glycogen a'i storio yn yr afu neu'r cyhyrau. Wrth i lefelau glwcos y gwaed ostwng, mae'r pancreas yn stopio cynhyrchu insulin.
Pan fydd lefel glwcos y gwaed yn normal, nid yw insulin yn cael ei gynhyrchu gan y pancreas. Felly, mae llai o glwcos yn cael ei amsugno gan y celloedd ac mae lefel glwcos y gwaed yn aros yn gyson. Mewn rhai achosion, gall lefelau glwcos y gwaed hefyd fod yn rhy isel. Gall glwcos yn y gwaed fod yn isel ar ôl ymarfer corff, oherwydd bod glwcos yn y gwaed yn cael ei ddefnyddio'n gyflym gan y cyhyrau. Gelwir y broses hon yn resbiradaeth. Gall glwcos yn y gwaed hefyd fod yn isel ar ôl peidio â bwyta am gyfnod hir. Caiff lefel isel glwcos yn y gwaed ei canfod hefyd gan y pancreas. Yn yr achos yma, mae'r pancreas yn rhyddhau hormon arall i'r gwaed o'r enw glwcagon. Fel pob hormon, mae glwcagon yn negesydd cemegol. Felly, pan mae lefel glwcos y gwaed yn isel, mae'r pancreas yn rhyddhau glwcagon. Mae glwcagon yn cyflwyno'r neges i'r afu i drosi'r glycogen sydd wedi'i storio i glwcos. Mae glwcos yn cael ei rhyddhau i'r gwaed fel y gall y corff ei ddefnyddio ar gyfer egni. Mae lefelau glwcos y gwaed felly yn cynyddu, ac wrth i nhw wneud, mae'r pancreas yn stopio rhyddhau glwcagon i'r gwaed. Felly, mae llai o glycogen yn cael ei drosi i glwcos, ac mae lefel glwcos y gwaed yn aros yn normal. I grynhoi, gadewch ni edrych ar hwnna unwaith eto. Pan mae lefel glwcos y gwaed yn uchel, mae'r pancreas yn rhyddhau'r hormon insulin. Mae'r insulin yn achosi glwcos i symud o'r gwaed i'r celloedd ac felly mae lefel glwcos y gwaed yn lleihau. Ond, pan mae lefel glwcos y gwaed yn isel, mae'r pancreas yn rhyddhau'r hormon glwcagon. Mae glwcagon yn achosi'r glycogen sydd wedi ei storio yn celloedd yr afu a'r cyhyrau i drawsnewid i glwcos sy'n cael ei ryddhau i'r cylchrediad ac mae lefel glwcos y gwaed yn cynyddu. Mae rheoleiddio glwcos yn enghraifft o system adborth negyddol. Mae diabetes yn gyflwr lle nad yw lefelau glwcos y gwaed yn gallu cael ei rheoleiddio ac mae lefel glwcos y gwaed yn aros yn rhy uchel am rhy hir. Gall hyn achosi niwed difrifol i bibellau gwaed ac organau eraill y corff. Fel fferyllydd, mae Emma yn deall sut mae glwcos yn cael ei reoleiddio ac mae'n arbenigwr meddygyniaethau. Ac ochr yn ochr, gyda gweddill y tîm iechyd yn y feddygfa, mae Emma yn helpu pobl â diabetes i fyw bywydau hirach ac iachach.